Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana zidna ilma wa fahma wa alhiqna bis salihin. Qala al-mu'allif wa syarihna rahimahullah wa nafa'ana bihi. Bismillahirrahmanirrahim. Penjelasan-penjelasan nyang ka lheueh mengenai dengan asrar, rahasia puasa dan beberapa syarat yang batin. Yang pertama, daripada enam perkara yang baru hasil derajat puasa geutanyoe diék kepada puasa khusus, yaitu puasa ureuëng-ureuëng nyang saleh secara global, mencegah segala anggota daripada berbuat dosa. Untuk lebih sempurna, oleh Imam Al-Ghazali geupeugét nam boh peukara nyang harus tajaga di saat geutanyoe berpuasa untuk mencapai derajat puasa khusus atau puasa ureuëng nyang saleh. Yang pertama, pit mata, teugah mata daripada leluasa untuk memperhatikan sesuatu tercela dan makruh, dan sesuatu yang dapat membimbangkan hati daripada ingat kepada Allah. Yang kedua, memelihara lidah untuk berkata-kata yang tidak rasa perlu, berdusta, mengumpat, lalat merah, kata-kata keji, kata-kata yang dapat memutuskan hubungan silaturahmi, dawa-dawi, dan jadal, dan mewajibkan kepada diri kita sendiri untuk selalu diam, yang boleh berbimbang dengan zikir dan tilawah. Yang ketiga, menjaga pendengaran. Bék meupeuduli, memperhatikan, mendengarkan kepada tiep-tiep nyang makruh. Karena ata nyang hareuem kheun, hareuem peudeungoe, dan meunan cit nyang makruh takheun makruh peudeungoe. Sehingga lé Allah geusamakan antara ureuëng deungoe haba nyang hana beutôi deungon ureuëng pajoh hareuem. Nyang keupeuet, seluruh anggota nyang laén bunoe geufokuskan kepada mata, punyueng, nyoe geupeuleueb mandum, jaroe, gaki, beubék na dikerjakan sesuatu nyang geubenci oleh agama, dan menjaga perut saat berbuka, jangan masuk yang syubhat dan haram. Jinoe nyang keulimong, bahwa tidak memperbanyak ianya seseorang daripada makanan halal di saat berbuka. Nyoe nyang teubawa geutanyoe atra masa aneuk miet. Puasa watée ubeuet teuh, lheueh tapeuduek meulimong macam keunan ukeue, pajoh teuk saboh-saboh sampoe habéh. Nyoe tausahakan, cuma nyang na sayang bacut, tabeuet kitab nyoe ka teulat. Seharusnya beriring dengan Nihayatuz Zain setelah geutanyoe pelajari syarat puasa zahir, langsung tatamong dalam syarat puasa nyang batin. Ata haleue nyoe keu ata hareuem. Dilikot bak lumboi peuet bunoe, geuyue peulihara pruet geutanyoe bék tamong hareuem dan syubhat. Nyoe ata haleue, bék le. Dumna le dengan sekira-kira penuhlah rongganya. Pok watée pruet geutanyoe ka lheueh geusipat lé ureuëng jameun, aléh na pruet ureuëng teusuet pruet u luwa geujak sipat ju baga-baga. 18 jeungkai maséng-maséng, hanjeuet jeungkai gob. Lagée jantong, jantong ubé boh sôk maséng-maséng. Rayeuk boh sôk, rayeuk jantong. Pruet 18 jeungkai. Sepertiga untuk makanan. 18 bagi lhée, nam. Sepertiga untuk ie, sepertiga untuk pernapasan, untuk udara. Jadi hanjeuet peunoh. Maka meunyoe ka peunoh, sulit untuk bernafas karena ruangan nafas ka dirampok oleh makanan dan minuman. Bék peunoh. Maka dalam kitab nyoe cit oleh Imam Ghazali geupeugét tarekat pajoh bu. Bah lôn pakai kata-kata tarekat pak-pak nyang na aju, karena geutanyoe nyang han ék tapajoh sagai, asai tarekat keu Samadiyah. Tarekat cara pajoh bu nyang meunurot agama, meunurot Imam Ghazali, watée deuk pajoh gohlom troe piôh, nyoe nyang niet ureuëng beuramal. Nyang peurtama, nyan le watée deuk pajoh nyan seupakat untuk piôh yoh gohlom troe nyoe nyang jadi masalah. Maka dari taboh kon laju, beuka tapeuniet, meunyoe le gulée-gulée, tapeulé ngon gulée, pajoh boh-boh pisang lé saboh, peue-peue nyang na, karena sigohlom tapajoh makanan pokok, makanan nyang keras, geuyue isi pruet geutanyoe deungon sesuatu nyang leumbot. Na pisang, na boh kayée, na peue nyan, Nutrijel. Bagian jel-jel lah. Pajoh nyan ilée. Ka adoe bacut. Nyoe lôn kalon dalam perjalanan kamoe menuju Turki, transit di Dubai. Na dong simalam. Adat pajoh bu di nanggroe nyan, sigohlom tapajoh bu ka ipeuduek boh kayée. Boh kayée nyan kon boh kayée biasa lagée bak geutanyoe. Boh tomat meuntah, boh timon meuntah, ôn-ôn sayur meuntah. Nyan untuk pajoh phon nak meuasoe pruet bacut bék le bu. Di ureuëng tanyoe meucukéh hana. Karena ureuëng tanyoe nyan kon eumpeuen geuh. Nyan eumpeuen kaméng. Nyoe hinoe nyang jadi masalah. Di saboh nanggroe teuk, Yordan, sigohlom trok bu saboh mangkong sop daripada kulat, peue bahasa Indonesia? Jamur. Sop jamur nyan untuk snack pajoh dilée. Nyang ka that sayang lom, na sidroe ureuëng tuha lam kawan kamoe ka meuninggal, Allahummaghfir lahu. Hana geupajoh-pajoh. Geukeubah geuneuk pajoh ngon bu. Karena mangat that bée sop. Di peulayan, ijak peusapat mandum nyan jeuet gohlom ibeuet bu, atra nyang ka lheueh ibeuet bunoe, jak cok, jak pinah. Tahe geuneuk tham hana geutu'oh marit. Bahasa gob, mungkin bahasa Arab pih hana gét jeuet lagée lôn. Nyoe lôn jeuet takheun, la ta'khudh. Ha, na'kulu ma'a ta'am. Bék kacok, keuneuk pajoh bu, keuneuk pajoh ngon bu. Bak droe teuka hom, bak nyan hom ni. Sayang. Nyoe cuba tarubah. Biasakan pajoh sesuatu nyang laén, terutama nyang lembut, sigohlom tapajoh bu. Nyan jalur untuk peunit. Bak taboh phon kon peunit laju. Nyang keujeuet, phon ureuëng peugét prasmanan ataupun pesta secara buka ju hinan boh keudroe, hak saboh leumo, dua boh leumo, han seb. Karena ureuëng tanyoe, ureuëng woe blang kadang-kadang. Adakala ka treb that, kriet bacut, hantom geupajoh sie, nyang na cit bak pesta, nyan péng 5.000 sagai geuboh lam amplop. Geuculok pih lam nyan kon geujok bak ureuëng nyan hana meu'oh deuh. Keunan ipeuduek tong inoe, culok lam tong. Nyan peunoh, bu peunoh, óh lheueh nyan lauk na nam macam, ban nam macam geuboh, sehingga hana pat iduek lé. Trok bak boh iték. Di gob nam nyan jipeuduek tergantung selera masing-masing. Oh, tajak lam kota lôn kalon, meuri that geutanyoe bak gampông. I gob iboh bu saboh sendok. Geutanyoe han trok até teuh. Taneuk beudôh eunteuk, taneuk jak tamah lom han tajeuet. Maka boh ju lhée boh sendok, nyan lhée boh sendok. Lam sendok iduek bu gohlom tapubru, meunyoe tapubru ka peunoh saboh pingan. Nyang sayang that, lheueh geuboh hana habéh geupajoh. Di awak seumeurah iboh. Adak deh nyang lagée nyan beuna ureuëng meusapat lom, pasoe lom lam mangkong. Keu ureuëng dudoe, ureuëng dudoe trok ka jeuet ata-ata hana habéh gob pajoh. Sayang teuh meukrek-krek sie aju. Na meusiôn teuk tinggai. Ya. Nyoe dalam saat berpuasa, cobalah walaupun tinggai padub uroe teuk talatih bék le pajoh makanan watée berbuka. Maka tidak daripada baluem yang sangat benci di sisi Allah Azza wa Jalla daripada perut yang dipenuhkan daripada yang halal. Kon hareuem, haleue. Beungéh Allah. Pruet tapasoe ata nyang haleue, beungéh Allah. Karena ka lheueh na peraturan bunoe pajoh sepertiga. Dan bagaimana mungkin diambil faedah daripada berpuasa untuk mengerasi, menaklukkan musuh Allah dan memecahkan keinginan apabila ditempel oleh orang yang berpuasa ketika berbukanya akan barang yang telah luput akannya sepanjang hari, dan terkadang-kadang menambah ia seseorang di atasnya barang yang telah luput pada warna-warni makanan. Sehingga berkekalanlah kebiasaan dengan bahwa dipersiapkan seluruh jenis makanan demi datangnya bulan suci Ramadan. Maka dimakankan daripada makanan-makanan dalam bulan Ramadan barang yang tidak pernah dimakankan dalam beberapa bulan. Nyoe sang ban saboh donya lagée nyan. Menjelang datangnya bulan Ramadan ka jak meubalanja. Meunyoe uroe jih kon breueh mantong tapike, asai ka na breueh u rumoh ka habéh, nyoe kon. Ha, pulon jinoe ka na mall, supermarket. Rata model makanan cok puwoe u rumoh untuk menyambut datangnya bulan suci Ramadan. Agama geuyue sambot datangnya bulan suci Ramadan dengan rasa senang hati. "Man faraha bidukhuli Ramadana harramallahu jasadahu 'alan niran." Yang senang dengan datangnya bulan Ramadan geupeuhareuem tuboh ateueh apui nuraka. Nyoe senang, senang karena datang tamu nyang hayeue that, nyang le that keulebihan-keulebihan nyang geubi lé Allah keu geutanyoe umat, keu geutanyoe hamba di dalam bulan Ramadan. Senang keunan. Nyoe kon ureuëng peugét leumang seunang ka geujak mita buloh laju untuk teut leumang. Ureuëng peugét kueh seunang lapak kueh. Nyoe thon nyoe ka gét bacut di Samalanga, hana diarahkan ureuëng meukat kueh bak saboh teumpat. Meuhan na peue takalon meuputa-puta inan ureuëng. Jadi ladôm hinoe di daerah Gampông Baru, ladôm bak Pasai Gulée. Jadi meusiseue. Cuma cara nyang ka lheueh lôn peugah uroe nyan, geutanyoe tataleuek lhée keudeh nyan, meja kueh nyan. Peugét i rumoh mantong peue-peue nyang na, dan lôn rasa deungon lhée neuk kurma saboh teugok ié ka itheun nyan. Karena kandungan lam kurma nyan le nyang dibutuhkan oleh badan geutanyoe nyang ka soh bunoe sepanjang hari. Kon sepanjang hari pih, soh leuho. Nyoe inoe hak kan baleueh mantong 6 jeuem. Makanan lam pruet geutanyoe 6 jeuem baru habéh digiling. Berarti nyoe poh 5 keu 6 jeuem, poh 2 deuh. Jadi, sikha uroe puasa nyoe beu buet. Cuma na cit syedara-syedara geutanyoe nyang 18 jeuem, daerah kutub, daerah Eropa. Nyang keu bék galak jak-jak keudeh. Oh, puasa payah woe keunoe gampông. Jadi, han talo musoh nyang taneuk prang, syaitan dan keinginan, peluru tanyoe peluru hana tajam, kon peluru tajam. Peluru kana untuk latihan, ya. Kana su mantong. Nyan meunyoe tapajoh makanan le peunoh pruet watée berbuka. Sistem qadha. Ma fatahu dahwata naharihi. Sepanjang hari, peue nyang hana sempat tarasa, baik makanan ataupun minuman, tapeuduek keudeh bak meugreb mandum. Ya, meunyoe beungoh barokon kupi tiga, cok uroe tiga, seupôt tiga, lhée boh glah laju. Ya, lheueh nyan lam ruweueng biasa barokon na pajoh martabak. Adakala mi goreng nyang pih kana inan. Nyan hana si lauk pauk makanan nyang geusiapkan di rumoh. Jak bloe lom, péng habéh, pahala puasa gadôh. Jadi diusahakan saat berbuka ngon ié dan lhée neuk kurma langsung seumayang maghrib, lheueh nyan pajoh makanan lagée biasa tapajoh barokon. Dumna tapajoh bu malam barokon. Dumnan. Bék tatamah untuk takada ata cok uroe. Dan bermula yang maklum itu bahwa sungguh tujuan daripada puasa itu adalah lapar, teundeuk dan menghancurkan keinginan untuk kuat jiwa di ateueh bertakwa kepada Allah. Tujuan puasa, pruet beukosong. Dengan kosong pruet, bicah keinginan, karena keinginan dibeudôh apabila pruet droe. Dengan ka kosong pruet dan hawa nafsu ka keunoe, jiwa geutanyoe akan kuat untuk melaksanakan perintah dan meninggalkan larangan. Dan apabila dipenuhi akan ma'idah dari siang hingga makan malam, sehingga bangkitlah keinginan dan kuatlah kegemaran. Kemudian diberi makan akan dianya ma'idah daripada yang lazat-lazat, dan kenyang ia, niscaya bertambahlah lazatnya ma'idah dan lazatnya syahwat, dan berlipat ganda kekuatannya syahwat, dan terbangkit daripada segala keinginan barang yang mudah-mudahannya barang adalah tenteram jikalau ditinggalkan ma'idah atas kebiasaannya. Ma'idah geutanyoe ka kosong. Óh watée berbuka, tasak teuk peue-peue nyang na hak jih tapajoh bunoe kon watée uroe. Nyan efek samping jih, keinginan dibeudôh saat nyan, karena ka teuga jih kegemaran, keinginan bunoe meutamah-tamah. Óh lheueh nyan kon hanya sekedar tapasoe atra nyang ka kosong seulama uroe bunoe, tatamah lom deungon nyang lazat, nyang mangat-mangat. Sehingga meunyoe na manya mangat, teuntée han sép niet. Payah pajoh beuleu, meulipat gandalah kekuatan syahwat dan terbangkitlah yang seharusnya syahwat itu diredamkan. Meunyoe bak surah geutanyoe basa Aceh, meunyoe lagée nyan geutanyoe berpuasa, le peue tapajoh hingga troe that watée buka puasa, nyan syahwat nyang ka tateukan, syaitan nyang ka talawan, nyan diseurgab. Kon seurebu lé, seurgab. Nah, meunyoe seurebu jiôh, meunyoe seurgab troe, toe dan didrop ureuëng-ureuëng laju. Nyan ban keuadaan syaitan dan keinginan geutanyoe meunyoe ka troe pruet. Maka bermula rahasia puasa, roh puasa dan rahasia puasa itu melipatgandakan kekuatan yang dianya kekuatan itu jalan masuknya syaitan pada membawa kita kepada kejahatan. Nyang ubé buet puasa nyoe untuk tapersiapkan kekuatan tanyoe untuk talawan jalan masuknya syaitan. Karena syaitan ditamong kepada geutanyoe untuk iba geutanyoe kepada kejahatan melalui nafsu dan syahwat. Nyang ata nyan ka talawan di saat geutanyoe berpuasa dengan tatheun deuk, kemudian watée geutanyoe berbuka, tapajoh makanan le dan nyang lazat-lazat. Kembali syaitan dipengaruh geutanyoe kepada kejahatan. Dan tidak hasillah demikian melawan syaitan kecuali dengan menyedikitkan daripada makanan. Dan dianya taklil bahwa makan ianya seseorang akan sebagai makannya seseorang yang ada ianya seseorang dimakannya akan makanan tiap-tiap malam sekiranya tidak berpuasa. Baru mungkin talawan syaitan tapeuniet. Makna peuniet kon peujra droe sampai hana troe. Tapajoh lagée biasa, bék tapeuleubeh. Nyoe nyang jeuet keu masalah di tanyoe tapeuleubeh, kon satu nok, lhée blaih lagée awamé nok makanan. Wa tatanawwa'u anwa'ul at'imah fil fitri ila salasata asyara anwa'an. Saat berbuka, Macam makanan sampai 13 macam, disesuaikan dengan awamil. Nyoe nyang hék. Nyan sang jeuet talawan tapaksa droe laju. Cok kurma pajoh, lhèe neuk sunat, cit ie saboh teugok, seumayang. Enteuk bèk na teuma geutanyoe meunyoe ka na. Asai ka deuh ka meucukèe enteuk. Peue nyang biasa tapajoh? Bu ngon kuah sayur, eungkôt panggang atau eungkôt teucroh sikrek, nyan mantong peuduek ukeue. Bèk le nyang laén, oh beuna kuah teucrah. Na eungkôt di dalam, hana peureulèe eungkôt teucroh lé, ka na eungkôt di dalam kuah teucrah, bunoe gulèe hana eungkôt. Nyoe kon eungkôt asam keueung saboh, teucrah saboh, gulèe saboh, nyang panggang lom sikrek. Nyang laén han sép ngon eungkôt na manok lom. Nyoe nyang ka keumah teuh. Nyan model puasa aneuk miet. Aneuk miet na item puasa payah tatueng até, beuleu makanan watèe berbuka. Cuma meunyoe geutanyoe latih aneuk miet taeu, óh tapeuduek lhèe pue hana habéh, nyan tapinah laju, tasöm laju. Singoh tapeuduek dua pue mantong. Dua pue meujan-jan ka habéh, tapeuduek sipue mantong. Jadi, na sistem lagèe padub uroe kamoe buka puasa dengan keluarga, kan na aneuk miet. Tapaksa cit seumayang Maghrib ilèe. Jadi, sira duek prèh buka ka lheueh cok nyan, bu saboh pingan, udeueng teucroh, kuah ka lheueh iboh. Karena ka geuumumkan nyoe seumayang ilèe, kan ka tinggai. Lheueh seumayang sigoe sagai saleuem, hana saleuem wie. Keudeh laju. Geukheun lé ureueng po rumoh nyan, aneuk miet nyan, pakiban taneuk atô, hana ipreh kamoe nyang tuha-tuha. Lôn peugah lôn, 'et asé tapeuseumbayang mantong, bèk ipajoh bu laju ilèe, ka jeuet ilèe aneuk miet. Jadi na maratib, na tingkatan geutanyoe didik aneuk miet, sehingga bèk na peurasaan terpaksa. Nyoe meunan cit. Bacut-bacut. Karena kheun ureueng tuha, "Qalilan, qalilan sara jibalan." Sedikit demi sedikit, satu saat akan rayeuk. Tabiasakan. Maka adapun apabila dihimpun ianya seseorang akan barang yang na ianya seseorang itu makan ia pada waktu siang, kepada barang yang ada ianya seseorang dimakan ia pada waktu malam. Tamah, ata nyang hak tapajoh cot uroe tapeusapat deungon ata hak tapajoh malam, maka tidak dapat mengambil manfaat ia seseorang dengan puasanya. Nyan lagèe hana ju. Meunyoe double shot, double shot ka paih nyan. Shot cot uroe tapeusapat deungon shot malam. Jadi double shot, dua kali makanan malam tamah deungon makanan siang. Nyan puasa hana manfaat. Manfaat bunoe bèk tuwoe untuk melawan musuh, yaitu syaitan dan nafsu. Bahkan sebahagian daripada adab itu bahwa tidak memperbanyak ianya seseorang akan tidur di waktu siang. Nyang kalon, nyan uroe nyan ka lheueh lôn peuingat watèe tabeuet Nihayatuz Zain. Na hadis, "Naumus saim ibadah." Itu tidak mengarahkan untuk memperbanyakkan tidur, diselewengkan. Hadis nyan diselewengkan oleh ureueng nyang galak éh sepanjang hari, sehingga hana terasa puasa. Malam meujaga, meujaga kon ngon ibadat, ngon internet. Ladôm han sép HP, bloe laptop lom, menyambut Ramadan dengan laptop untuk WA keunoe, WA keudeh. Sehingga hana teungeut, mana teungeut teuma fokus pikiran kepada nyang teungoh tapeubuet nyan. Ka mubalek, Ramadan geuyue peuudeb dengan ibadat, geutanyoe kon ngon HP. Sehingga terasa dengan lapar dan dahaga. Meunyoe hana le taéh, minyum puasa, deuk teuh. Watée saát makanan sahur ka habéh digiléng, ka mulai deuk grah. Cuma meunyoe taéh, kadang-kadang seumayang leuhô pih hana, alasan teungeut hana soe pugoe. Keudeh bak sa poh 5 jaga. Cuma 2 jeuem teuk tapreh, cukup mangat puasa lagée nyan. Jadi meunyoe di Eropa dipuasa 18 jeuem, di Aceh cuma 2 jeuem. Karena jeuem-jeuem nyang laén teungeut, hana beraktivitas, jadi hana terasa puasa. Dan merasai laéh keukuatan, meunyoe geutanyoe deuk dan grah hana teungeut, nyan meuri leumoh teuk. Efek jih, bersihlah ketika demikian oleh hatinya. Ya, keudeh nyang peureulée. Walaupun fisik geutanyoe leumoh, até gleh. Ho tacok manfaat, berkekalan ianya seseorang dalam tiap-tiap malam satu kadar daripada dhaif sehingga ringan atasnya oleh tahajudnya dan segala wiridnya. Malam, dumna jeuem leumoh watée uroe, dumna jeuem kuat até geutanyoe watée malam untuk beribadat. Jadi meunyoe le that taéh, hana terasa deuk dan grah, cuma 2 jeuem, ka kheueh 2 jeuem mantong dalam malam, keu taraweh sagai glah. Keu taraweh sagai glah, baca Quran han ék lé ka teungeut, tahajud han ék lé, pulom taéh le sawo. Nyan model pajoh sawo awai cukup bahaya. Pajoh sawo, piôh pajoh sawo kadar 50 ayat baca Quran azan suboh. Nyan han teungeut lé, meunyoe taéh cit cukup ulok-ulok ureuëng. 12 minét teuk keuneuk suboh taéh, taéh lom. Nyan hana soe pugoe. Karena pruet tarek, nyan leupek kajom keu ureuëng tuha kan, teungeut han jaga. Jadi, dumna masa leumoh tapuasa, dumna masa kuat geutanyoe untuk beribadat malam, sehingga ringan atasnya oleh tahajudnya dan wiridnya. Mangat tabeudôh lagée jinoe poh 4 lah. Poh 4 tabeudôh seumayang ilée, bék bu laju ilée. Lheueh taseumayang, meudoa, istighfar, baru tapajoh bu 4.30. 10 minét ka lheueh. Na watée 10 minét teuk untuk jieb ie. Na watée untuk manoe, karena nyang gét manoe yoh gohlom fajar. Lheueh tamanoe ka ibang taseumayang. Nyan lheueh nyan peue na keugiatan rutinitas takeureujakan. Oh, ureuëng jak u blang, jak u blang. Oh, ureuëng jak meukat, jak u keudè, jak buka toko. Nyang bék. Maka mudah-mudahan meunyoe lagée nyan tajaga, syaitan tidak akan jigom droe di ateueh aténya seseorang. Syaitan hana ijak bak até geutanyoe. Até geutanyoe nyang ban lahé teubeureuséh, kemudian dikotori oleh dosa. Meunyoe dalam keuadaan berpuasa, pruet tarek le teungeut tamah lom itam até gara-gara dosa digom syaitan di ateueh até. Nyoe meunyoe lagée nyoe tajaga, hana le taéh watée uroe, hana le tapajoh makanan watée berbuka, syaitan hana jijak gom droe di ateueh até geutanyoe. Efeknya, memerhatikan ianya seseorang, menilik ianya seseorang kepada alam langét. Ka kasab. Siat sagai, ka kasab. Nyan jinoe ka han deuh taeu, peue atra langét nyan. Nyan jites lagée nyan. Puasa bék le teungeut, bék le makanan, mudah-mudahan alam malakut, alam langét akan terbuka. Dan bermula Lailatul Qadar itu ibarat daripada satu malam yang terbuka padanya malam oleh sesuatu daripada alam langit. Ya, Lailatul Qadar yang terjadi dalam bulan Ramadan, nyan makna jih alam langét nyan geupeuhah keu ureuëng-ureuëng yang tertentu, yaitu yang dimaksudkan dengan katanya Allah Taala, bahwa sungguh Kami, Kami turunkan akannya malaikat pada malam Qadar. Geupeutreun malaikat pada malam Qadar, karena malaikat na salah jameun watée Allah geupeugah bak malaikat keuneuk peugét Nabi Adam. "Wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah." Hai malaikat, lôn keuneuk peujeuet khalifah keudeh ateueh rhueng bumoe. Spontanitas geuseuôt, "Ataj'aluna fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima." Peue ka neuneuk peubuet nyan? Neuneuk peugét khalifah nyan, awaknyan gadoh mupake sabe keudroe singoh. Ya, peubuet paset dan mupake sabe keudroe. Di malam Qadar, Allah geupeurintah malaikat, "Hai, treun keudeh u bumoe, jak kalon hamba-hamba lôn nyang lé gata jameun tatudoh yufsiduna fil ardi wa yasfikud dima." Sangat malu geutanyoe, malée geutanyoe meunyoe malam nyan geurumpok geutanyoe lé malaikat lagée nyang geutudoh lam keuadaan mupake, lam keuadaan berbuat salah. Maka watée nyan, komandan malaikat geujak mumat jaroe banmandum ureuëng, yaitu Jibril, peutanda jih lipéh até geutuléh lam kitab. Nyan kiban tapeugah ibarat. Saat Jibril geumumat jaroe ngon geutanyoe manusia malam Qadar, lipéh até. Peue sadar bak saboh saat, teuingat keu akhirat bak saboh saat, nyan kheueh peutanda musafahah malaikat Jibril. Nyan malaikat nyang geuyue treun mandum nyan bak malam nyan, óh teubiet fajar baru keumbali keu langét. Maka peutanda malam Qadar, mata uroe ceurah tapi cahaya redup, kareuna padok ngon sayeuep malaikat. Mudah-mudahan meunurot ureuëng saleh nyang ka teumeung-teumeung, meunyoe Jumat awai Ramadhan, 29 Ramadhan Lailatul Qadar. Nyan meunurot ureuëng nyan. Nyoe pih bak meunentukan malam 29 kan ka khilaf bak buphon. Nyang buphon uroe Jumat, laén 29, nyang buphon uroe Sabtu, laén lom, nyang hana sama sekali, laén lom. Nyan maksud malam Qadar, malam geubuka pintoe langét dan deuh asoe langét nyan bak ureuëng-ureuëng nyang hana deuh pajoh makanan watée berbuka dan peue dan droe. Hana deuh éh watée uroe, ya, karab tuwoe. Dan siman yang menjadi iaman di antara hatinya dan di antara dadanya akan ruangan daripada makanan, maka orang tersebut daripadanya alam malakut itu terhijab. Meunyoe geutanyoe peunoh 18 jengkai bunoe, pok u ateueh makanan nyan langét teutôp hana teuhah bagi geutanyoe. Dan seorang yang mengosongkan akan maedahnya, maka tidak memadai akannya oleh demikian kosongkan maedah untuk rafa' hijab selama tidak mensunyikan cita-citanya daripada selain Allah Azza wa Jalla. Ka gét lom. Pike bunoe, tajaga dua peue mantong ka berhasil. Rupanya na lom, han meumada deungon peunit makanan watée berbuka, peunit éh watée uroe, untuk teuhah pintoe langét, payah na saboh syarat teuk. Lam até geutanyoe bék na seulaén Allah. Ka tinggai. Ka tinggai ju tanyoe rot silop ju. Cuma, óh lôn peugah ka tinggai, bék hana tasuh, ta-usaha cit. Tacubalah. Leubeh-leubeh nyang ka sulok-sulok kan, nyang ka neutuoh kan ingat kepada Allah. Boh musabah bak jaroe, rheng laju, até ingat keupada Allah, bak haba peugah laju. Nyata nyan na teujadi, cuma item bak geutanyoe ngon han item nyan teuseurah pribadi masing-masing. Wa dzalika huwal amru kulluh, dan bermula demikian, peukosong até daripada selain Allah, itulah urusan segala-galanya. Nyan pokok pangkal, kon ata bunoe. Kon ata bunoe nyang pokok. Ata bunoe peunit makanan watée berbuka, peunit éh watée uroe. Nyoe nyang pokok. Bék na lam até selain Allah. Dan permulaan demikian, punca jih menyedikitkan makanan. Hideh phon. Phon peunit makanan, óh lheueh nyan peunit éh watée uroe buleuen Ramadhan, lam até bék na ingat selain Allah. Untuk membiasakan ata nyan, geutanyoe bék na ngon lam buleuen Ramadhan, sidroe teuh. Sira tajak nyan subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, teulaweuet, watée taduek baca Quran, ha, tameuzikir. Nyan keuh model udeb dalam berpuasa yang sebenarnya. Nyoe tanyoe ka reuleuh, reuleuh habéh lé. Dan lagi akan datang masalah menyedikitkan makanan merupakan tambahan-tambahan dalam kitab At'imah, insya Allah azza wa jalla. Bermula yang keenam daripada nam boh hal yang baru mungkin diék derajat puasa geutanyoe kepada derajat khusus atau puasa ureuëng saleh. Bahwa adalah hatinya seseorang sesudah berbuka puasa itu puan, muallaq, tergantung dan bolak-balik di antara khauf dan raja. Puasa ka lheueh, ka tabuka, nyan payah taduek siat ilée, taingat. Id laisa yadri ayuqbalu shaumuh fahuwa minal muqarrabin au yuraddu alaih fahuwa minal mangqutin. Peue nyang perlu tapike lheueh buka puasa? Nyang geutanyoe di antara teumakot dan harap. Meunyoe harap-harap cemas ikheun lawét nyoe na roh, kan? Roh, tapeuroh ju keudeh. Harap-harap cemas dalam bahasa kitab ikheun khauf war raja. Karena puasa yang ka talaksanakan satu hari penuh, apakah diterima? Meunyoe diterima, geutanyoe ka termasuk al-muqarrabin, ureuëng nyang toe deungon Allah. Atau geutulak, meunyoe geutulak, mamqutin, ureuëng nyang tercela. Nyan seubeuna jih kon óh lheueh puasa mantong, dan hendak adalah seseorang seperti demikian harap-harap cemas pada akhir tiap-tiap ibadat yang selesai ia seseorang daripadanya ibadat. Seumayang, taboh jakeuet, tajak u haji, taduek siat, bék tabeudôh bagah-bagah laju lagée teutangga hanjeuet treb-treb. Wa idza qudiyatis salatu fantasyiru. Geutanyoe, wa idza qadaitas salata faq'udu wadhkuru. Ya. Bayangkan, ya Allah, ya Tuhanku, neuyue seumayang ka lôn peubuet dan meunurot lôn syarat dan rukun ka seb nyang lôn harab beuneuteurimong. Nyan nyang paleng kureueng, paleng hana. Meunan di tiap-tiap ibadat harus ada harap-harap cemas. Maka sungguh diriwayatkan daripada Hasan bin Abi Hasan Basri, bahwa sungguhnya Hasan lewat dengan satu kaum, padahai mereka itu sedang tertawa. Nyoe ulama rayeuk. Geujak, geujak, geujak trok bak saboh keulompok ureuëng teungoh peugét khém. Maka berkata ianya Hasan, bahwa sungguh Allah Azza wa Jal telah menjadikan ia akan buleuen Ramadhan lapangan pacuan kuda bagi makhluknya yang berlomba mereka itu dalamnya lapangan untuk taatnya. Maka menanglah saboh kaum, maka memperoleh piala oleh mereka itu. Dan talolah beberapa kaum, maka rugi mereka itu. Carông that bak peugah perbandingan. Buleuen Ramadhan lagée lapangan pacuan kuda. Lapangan pacuan kuda di Gayo na, di Takengon inoe. Nyan bak buleuen 8 biasa awaknyan meulet-let kuda. Teuh nyang meunang dapat piala, dapat penghargaan, dan na judi, na judi rayeuk that na. Judi tersembunyi. Buleuen Ramadhan lagée nyan cit, teumpat geutanyoe berlomba. Tapi berlomba inoe kon naik kuda, berlomba untuk taat. Sehingga na kelompok yang berhasil menang, nyan mendapat penghargaan, dan na kelompok yang talo merasa rugi. Maka hireuen, sihabéh-habéh hireuen bagi ureuëng nyang khém dan meu'en-meu'en pada uroe nyang memperoleh kemenangan dalamnya uroe oleh ureuëng nyang berlomba, dan rugi padanya uroe oleh ureuëng nyang sia-sia. Ketahui olehmu demi Allah, jikalau dibukakan akan tutup, sungguh berbimbanglah orang yang berbuat baik dengan kebaikannya dan orang yang berbuat jahat dengan kejahatannya. Artinya adalah rasa gembira mereka yang diterima, yang berbimbang akannya jauh daripada meu'en-meu'en, dan rugi orang yang ditolakkan, yang terhalang di atasnya oleh bab tertawa. Hireuen tanyoe. Lapangan pacuan kuda ka na, tanyoe hana sapeue pih. Kuda hana tamita untuk tameulet-let, tapeugah khém keudroe teuh bak keudè kupi di. Nyan meunan cit, lapangan untuk berlomba berbuat kebaikan terbuka di dalam buleuen Ramadhan. Tanyoe hana tateupeue droe teuh, gadoh takhém. Di gob, ureuëng nyang geuteurimong ibadat merasa gembira, ureuëng nyang hana geuteurimong ibadat merasa berduka. Dan diterimakan daripada Ahnaf bin Qais, bahwasanya pekerjaan orang bertanya baginya, "Ahnaf, gata sidroe ureuëng tuha ka utok, dan bahwa sungguh puasa dipeulaéh ia puasa akan gata." Maka menjawab ianya Ahnaf, bahwa sungguh lôn, ulôn persiap akan puasa untuk meurantô nyang cukup jiôh dan sabar di ateueh taat Allah Subhanahu enteng daripada sabar di atas azabnya Allah. Jadi Ahnaf nyoe ka tuha na ureuëng tawar, "Hai Abu, peue neupuasa lom, leumoh nan teuk." Bahkan dalam kitab fikih, ureuëng tuha nyang han ék berpuasa jeuet gantoe deungon fidyah. Nyoe seumangat that gobnyan rupanya. Peue kajak peukaru lôn bah. Lôn puasa nyoe untuk lôn persiapkan untuk perantauan nyang jiôh. Nyang paleng jiôh adalah perantauan menuju akhirat. Nyan ureuëng nyang phon maté daripada manusia soe nyang geupoh, peue Kabil peue Habil. Nyan nyang cukup treb lam rantô menuju kepada bangkit. Keunawai maté aneuk karena cemburu, cemburu karena watée nyan geupeukawen antara pasangan nyang laén. Rupanya pasangan droe leubeh dari han geutem. Geupoh teuk saudara geuh untuk geucok peurumoh. Bék geucok lé saudara. Nyan gobnyan ureuëng nyang awai maté daripada manusia, berarti sangat jiôh perantauan gobnyan padum reutôh thon ka untuk menuju bangkit. Nyoe meunan cit, Ahnaf puasa nyoe geupeursiapkan untuk peurantauan nyang jiôh. Bak tasaba peubuet taat, puasa nyan taat, tasaba deuk 12 jeuem, 14 jeuem, enteng, meumandang deungon tasaba di ateueh azeub dan siksaan Allah. Ka habéh, ya. Maka inilah nyang ka lheueh tabeuet dilikot dalam Asrar Siam. Beberapa makna yang batin dalam berpuasa. Nyan makna batin, bukan makna zahir. Maka jika engkau bertanya, nyoe Imam Ghazali, teukeudi na pertanyaan, sidroe ureuëng disimpan dalam puasa jih ateueh meuneugah syahwat pruet dan syahwat fareuj, dan meninggalkan ini segala ma'ani yang enam, ma'ani batinah. Jalan untuk mencapai puasa saleh enam perkara. Nyang geupeubuet, nyang hana geupeubuet, pajoh makanan, minuman, dan nafsu biologis. Maka sungguh berkatalah fuqaha di jalur fikih, jalur ilmu zahir, puasanya sahih. Ka sah puasa. Fama makna? Maka apa maknanya? Bak fuqaha ka sah, bak sufiah hana phala. Kiban tapeutimang dua boh peundapat nyan. Maka ketahui olehmu bahwa sungguh fuqaha zahir geutipék laju label zahir bak fuqaha, karena yang geubicara oleh faqih adalah hukum zahir. Menetapkan oleh mereka itu akan syarat-syarat zahir. Jalur gobnyan, jalur droe geuh. Maka geubicarakan syarat puasa secara zahir dengan banyak dalil, yang dalil mereka berlipat ganda daripada ini dalil yang kami bawa akannya dalam ini syarat yang batin. Oh, taseutôt dali, le dali keu fuqaha tentang syarat zahir, nit dali keu sufiah tentang syarat batin. La siyaman al-ghibah wa amsaliha. Leubeh-leubeh masalah mengupat dan misalnya mengupat. Dan tetapi tidak kepada fuqaha zahir daripada memberatkan kecuali barang yang mudah di ateueh umum ureuëng lalau yang berhadap di ateueh dunia masuk di bawahnya ma. Jadi, posisi ulama zahir atau fuqaha nyan geubi nyang hana brat, cara berpuasa nyang hana brat, ataupun cara berpuasa dengan syarat zahir, supaya ureuëng bék tertekan. Meunyoe nyang tabeuet bunoe geupeuduek bak fikih, hana ureuëng asé puasa. Karena bateue, bateue kontan. Nyoe iduek bak syarat zahir, bateue kontan, tidak sahih. Maka fuqaha geupeuduek syarat nyang ringan, walaupun dali cukup le di pihak gobnyan, untuk memudahkan kepada geutanyoe awam. Kemudian geugaih bacut teuk melalui sufiah, geuyue teugon bacut teuk bak ureuëng nyan. Di samping kana syarat zahir, tamah lom syarat batin supaya bék sia-sia. Puasa nyan na imbalan, na pahala. Mahan gugur talab. Meunyoe tacontohkan di ateueh titi siratal mustaqim, kana posko limong boh. Periksa iman, periksa seumayang, periksa puasa nyang keulhée. Nyoe puasa awam, hinoe lewat hana itheun. Oh, watée habéh nyan keudeh na bonus. Toh bonus, ureuëng puasa yang sebenarnya akan dibuka pintu syurga yang bernama Rayyan. Keunan rot geuyue tamong ureuëng nyang puasa lagée nam boh syarat bunoe. Ureuëng jih syurga biasa meunyoe na meurumpok. Payah takheun, karena syurga na nyang VVIP, na VIP, na greungeue. Syurga greungeue. Mungkin hai jinoe keutimbang lam neuraka, kon jeuet lam syeuruga greueng. Nyan takheun jinoe jeuet, singoh ka laén. Lagée ureuëng peugöt rumoh. Bék rumoh, honda mantong. Kana tajak ngon tapak. Lam até teuh meunyoe na péng tabloe honda, adak hana thub abée pih jeuet. Inoe thub abée kheun. Yoh beuet lôn, gampông lôn ôn teubée kheun. Keu seuai jipo lihop, jipo ie ateueh keupiah ateueh nyan lumboi dua ada penting, jak hana lé ngon tapak. Oh watée kana ka laén. Jadi, meunyoe istilah Abon jameun, haba qabla dukhul laén, ba'da dukhul laén. Dukhul inan kan dukhul jima'. Yoh goh lom na laén haba, watée kana laén haba. Nyoe meunan cit ulama fikih geupeugét taklif nyang mudah dapat diamalkan oleh ureuëng-ureuëng nyang lalo ngon donya, menghadap di ateueh donya dan lalo. Maka adapun ulama akhirat, maka geumaksud oleh mereka itu dengan sihah kabul. Ya, nah, ka meurumpok dua boh kalimat. Fikih membicarakan sah, sufiah membicarakan kabul. Meunyoe sah hana imbalan, lewat bak posko mantong. Watée geujok imbalan nyan nyang makbul. Nyang makbul nyoe kheueh nyang na syarat-syarat batiniyah. Wabil kabul al-wusul ilal maksud, dan dikehendaki dengan kata-kata kabul sampai kepada tujuan. Dan dipahami oleh mereka itu ulama akhirat bahwa maksud daripada puasa berperangai dengan satu perangai daripada akhlak Allah Azza wa Jalla. Di samping tatheun droe bunoe daripada le-le hal nyang geumaksud di ulama akhirat, maksud deungon sah puasa bak ulama akhirat, teurimong. Maksud deungon teurimong troh keupada tujuan. Teuh nyang tujuan. Geutanyoe dalam udeb nyoe, akhlak geutanyoe beuna tacontohi daripada akhlak Allah Taala, yaitu samadiyah. Nyoe nyang hék tabacut. Samadiyah bak geutanyoe meuratéb bak rumoh ureuëng maté. Hinoe kon tahalli bima'nan min ma'ani asma'ihi ta'ala fihi kamalul abdi. Berpakaian dengan satu pengertian daripada pengertian-pengertian nama Allah Taala. Beuna bak geutanyoe makna nyang na dalam nama Allah nyang 100 boh nyan. Nyan makna maksud samadiyah di sinoe. Nyata nyan han hase keucuali beuna lhée boh. Nyang peurtama, kiban cara untuk berhasil kasyaf, mukasyafah dan musyahadah, sehingga jelas sesuatu dengan secara hakikat, dalil yang tidak bisa terjadi tersalah. Dan yang kedua, nyan yang pertama, akhlak Allah Taala, yaitu berpakaian dengan sesuatu daripada nama asma Allah. Yang kedua, mengikuti dengan para malaikat. Tujuan puasa, tanyoe nak meuhi ngon malaikat bacut. Malaikat kan hana makan, minum, hana meukawen, hana sapeue pih. Fil kaffi anis syahwati. Pat saban geutanyoe ngon malaikat pada meunagah diri daripada segala keinginan dengan sekira-kira mungkin. Nyoe 100 persen that. Ha, mungkin cit nyan neukalon dalam tasawuf pun geupakée bihasabil imkan. Karena mereka itu para malaikat bersih daripada keinginan. Ureuëng nyan hana geuboh nafsu, akal sagai. Dan bermula manusia itu, martabat manusia di atas martabat binatang. Malaikat, manusia, binatang. Malaikat di ateueh hana nafsu, akal. Manusia na akal dan na nafsu. Meumandang ngon leumo di ateueh bacut. Rayeuk geutanyoe ngon leumo. Pakon? Karena kuasanya manusia dengan nur akal di ateueh menghancurkan keinginannya. Na nur akal bak geutanyoe. Dengan akal talawan nafsu. Dan manusia di bawah martabat malaikat. Pakon rayeuk malaikat? Karena dikuasai oleh keinginan, di atasnya manusia. Nah, geutanyoe na nafsu, na akal, na nafsu. Kadang-kadang nafsu dikuasai geutanyoe, maka geutanyoe geupeuduek di bawah derajat malaikat. Dan keadaan manusia itu dicobakan dengan melawannya syahwat. Geutanyoe geutes ngon puasa nyoe untuk talawan keinginan. Maka tiap-tiap kali dipabéh droe pada mengikuti syahwat, turun ianya manusia kepada yang paling rendah daripada segala yang rendah, dan berhubung ia manusia dengan kelompok binatang. Watée geutanyoe ka geutes lé Allah, geulawan nafsu, talo teuh, ibeudôh syahwat, talo nafsu, nyan derajat geutanyoe di bawah derajat binatang. Dan tiap-tiap kali dipalu ia akan syahwat, tapoh syahwat, talo syahwat, terangkat ianya manusia kepada yang paling tinggi daripada yang tinggi, dan berhubung ianya manusia dengan rombongan pada para malaikat. Dan bermula malaikat itu dekat daripada Allah Azza wa Jal. Dan orang yang ikut dengan malaikat dan menyerupai diri dengan akhlak malaikat pasti dekat daripada Allah Azza wa Jal seperti dekat mereka itu para malaikat. Karena yang menyerupai daripada yang karib itu karib. Jadi geutanyoe geuyue peuhi droe ngon malaikat bak talawan nafsu. Apabila nafsu talo, akal meunang, derajat geutanyoe sama dengan malaikat. Malaikat ureuëng toe ngon Allah, ureuëng geutanyoe nyang ka saban ngon malaikat pun akan toe dengan Allah. Dan tidaklah dekat di sana dengan tempat. Toe geutanyoe ngon malaikat kon teumpat, u langét eunteuk mandum. Malaikat toe ngon Allah, hana upat Allah. Kon meunan maksud toe hinoe. Tetapi toe dengan sifat. Sifat malaikat bersih daripada hawa nafsu. Manusia nyang ka ék geupeutalo hawa nafsu meurumpok posisi bersifat lagée sifat malaikat. Dan apabila adalah ini rahasia puasa di sisi ureuëng nyang na mata até dan ureuëng nyang gleh até, maka apakah faedah untuk mentakhirkan makan siang dan menghimpunkan dua kali makan ketika berbuka puasa? Nyang kami meuriwang atas. Rahasia puasa bunoe untuk peutalo syahwat, untuk peutalo nafsu, peutalo syaitan. Meunyoe tapeusapat makan malam dengan dua shot bunoe, ata tiep uroe pih tapeusapat keunan, hana makna lé puasa geutanyoe. Dan beserta meuhabéh-habéh pada mengikuti keinginan yang lain sepanjang hari. Dan jikalau adalah bagi misalnya yang tersebut itu faedah, maka apa makna bagi kheun nyan Nabi sallallahu alaihi wasallam, alangkah banyak orang yang berpuasa yang tidak ada baginya daripada puasanya kecuali lapar dan dahaga. Peue makna teuma kheun Nabi le that ureuëng puasa nyang na deuk ngon grah? Meunyoe tapeugah hana faedah, tapeuniet makanan dan tapeuniet éh dan sebagainya bunoe watée berbuka puasa. Karena ini berkatalah Abu Daud, alangkah elok kaum yang cerdas dan berbuka mereka itu. Ureuëng na akal, akyas ureuëng na akal, ureuëng cerdas, gobnyan hana geupuasa. Nyan mantong gét ureuëng nyan. Kaifa la yu'ibuna saumal hamka? Bagaimana tidak menganggap aib puasa ureuëng ulok-ulok dan berjaga malam mereka itu ulok-ulok. Geutanyoe puasa cuma jaga pruet ngon fareuet mantong. Nyan puasa ulok-ulok kira. Geutanyoe puasa malam gadoh ngon HP, internet, short, peue short, bro? Chat, kan short. Chat keunoe, chat keudeh, kan ngon Quran. Nyan geuanggap ulok-ulok. Dan sungguh ubé dhoi po ibadat daripada ureuëng nyang ka trok bak tingkat yakin dan takwa itu lebih baik dan lebih berat daripada sebesar gunong ibadat daripada orang yang tertipu. Ureuëng nyang ka trok tingkat yakin, ureuëng nyang ka tingkat ahli takwa, nyan bacut ureuëng nyan peubuet ibadat yum jih leubeh le daripada bubé-bé gunong geutanyoe peubuet ibadat. Dan karena demikian berkatalah sebahagian ulama, alangkah banyak orang berpuasa tidak berpuasa, dan alangkah banyak orang yang tidak berpuasa itu berpuasa. Nyang keungka? Ka lagée nyan ju. Ata ka geukheun. Le ureuëng puasa hana puasa. Le ureuëng hana puasa tapi puasa. Dan bermula muftir saim, teuh nyang geukheun puasa tapi hana puasa, yaitu orang yang memelihara anggotanya daripada dosa. Peue memelihara, peue tidak, kan? Wasaim huwallazi yahfazu, dan bermula muftir as-saim, jih u likot iwoe, wa kam min muftir saim. Wal muftir as-saim huwallazi yahfazu jawarihahu. Muftir, ureuëng hana puasa, tapi geukira puasa. Itulah orang yang menjaga anggotanya daripada berbuat dosa. Dan ia makan dan minum. Gobnyan lagée biasa, geupajoh bu, geujieb ié, tapi anggota gobnyan geujaga hana berbuat dosa. Nyan kheun saim muftir. Gobnyan hana berpuasa, tapi lagée ureuëng berpuasa, puasa anggota. Dan saim yang muftir, dianya saim yang muftir, orang yang lapar dan dahaga dan membebaskan anggotanya daripada berbuat dosa. Deuk grah lagée tanyoe, ya. Tapi anggota laén berbuat dosa, nyan kheun saim muftir. Puasa tapi. Nyang ubit buet, gobnyan hana puasa. Wa man fahama makna saumi wa sirrihi alima anna misla man kaffa anil akli wal jima' wa aftara bi mukhalatatil asam kaman masaha ala adwin min a'dha'ihi fil wudu' salasa marrat. Dan sidroe ureuëng nyang ka mengerti makna puasa dan rahasianya puasa, mengerti ia bahwa sungguh umpama sidroe ureuëng nyang geutheun droe daripada makan dan jima' dan berbuka dengan bercampur segala dosa, ya, sidroe ureuëng geupuasa, puasa zahir, hana makan, hana jima', sedangkan anggota laén ipeubuet salah. Nyan bandingan jih. Lagée sidroe ureuëng geusampôh tiep-tiep anggota daripada anggota uduk lhée goe. Ureuëng tueng ie seumayang lhée-lhée goe geuboh. Faqad wafaqa fi zahir al-adad, maka sungguh muafakat ureuëng tueng uduk lagée nyan secara zahir pada bilangan. Paih. Paih lagée geuyue, lhée goe sapo, lhée goe sapat. Kecuali bahwa sungguh orang tersebut meninggalkan yang sangat penting, yaitu mandi. Rupanya ureuëng meujunub. Manoe hana, ie seumayang bereh that. Nyan neukalon perbandingan geutanyoe puasa awam dengan puasa batin, puasa khusus. Wa huwal ghuslu, dan dianya yang penting manoe. Maka sembahyangnya itu ditolakkan di atasnya dengan sebab jahilnya. Geupike gobnyan yang penting udhu, manoe hana penting. Hana sah sembahyang. Han geuteurimong. Dan misal orang yang berbuka dengan makan dan puasa dengan anggota daripada segala yang dibencikan dalam agama, itu seperti siman yang membasuh anggotanya satu-satu kali, maka sembahyangnya itu diterimakan, insya Allah. Li ihkamihil asla, karena perkokohnya akan pokok, yaitu mandi, dan meninggalkan ia akan yang lebih. Nyang pokok manoe. Ka lheueh geumanoe, watée geutueng ie seumayang sigoe-goe. Nyan meunyoe geutanyoe beuet fikah kalon, hana rhot até teuh, hana nilai. Geuyue boh ie seumayang lhée goe, sigoe goe sagai geuboh. Tapi gobnyan ka lheueh geumanoe. Jih sidroe ureuëng teuk meujunub hana geumanoe, geutui seumayang cukôp göt. Lhée-lhée goe geuboh. Nyan nyang tajempol di tanyoe biasa jih. Mubalek. Karena posisi droe teuh teubalek, bék hana pat. Ureuëng yang berbuka, artinya dia makan minum, tetapi anggota tidak berbuat dosa. Lagée ureuëng rhah anggota udhu, sigoe-goe seumayang geuteurimong karena ka lheueh manoe, ihkam asal, yaitu memperkokohkan asal, yaitu mandi. Wa in tarakal fadla, walaupun ia meninggalkan yang afdal, yang terlebih, yaitu boh ie seumayang lhée-lhée goe. Dan misal orang yang menghimpunkan di antara keduanya, seperti siman yang mandi ia man, membasuh ia man, akan tiep-tiep anggota tiga kali, maka menghimpun ia antara asal dan fadal, yaitu kesempurnaan. Ureuëng meujunub, manoe, lheueh manoe geutueng ie seumayang lhée-lhée goe geuboh, nyan nyang ka paih. Manoe na secara hakikat, gobnyan ka suci, kemudian untuk merafakkan hadas kecil dengan wudhu yang sempurna, yaitu boh ie lhée-lhée goe. Dan sungguh berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa sungguh puasa itu amanah. Maka hendak memelihara oleh seseorang kamu akan amanahnya Allah. Dan tatkala neubaca lé Nabi akan firman Allah Azza wa Jal, "Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha." Ayat nyan, Allah geupeurintah gata tatunai amanah kepada ahlinya amanah. Nyoe na tafsir amanah adalah rukun Islam nyang limong, maka ditamong puasa. Nabi watée geubaca ayat nyan geupeuduek jaroe di ateueh sama dan basar. "Innallaha ya'murukum an tu'addul amanata ila ahliha." Geucukéh sigoe saho. Cukéh punyueng. Geucukéh mata, maka geukheun lé Nabi, "As-sam'u amanah." Pendengaran itu amanah, basar itu amanah. Dan jikalau tidak, sesungguhnya pekerjaan sebahagian daripada amanah itu puasa, sungguh tidak berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka hendak berkata ia, "Inni shaimun." Keunan likot, watée geutanyoe ipeukaru lé gob, hai, hana iteupeue geutanyoe teungoh tapuasa, geuyue kheun, "Inni shaimun." Nyan peutanda, geuyue kheun nyan peutanda puasa adalah amanah. Ai, pakiban muphom hinan keu puasa amanah? "Inni auda'tu lisani li ahfazahu." Makna "inni shaimun" rupanya panyang that watée geupeuleueh. Bahwa sungguh lôn ka lôn seutôb Ulôn taroh akan lidah lôn, lôn peuduek saboh sagoe untuk lôn peulihara akan nyan lidah. Maka, bagaimana ulôn leupas akan nyan lidah deungon jaweueb gata? Nyan makna inni saimun. Ulôn na geubri lidah lé Allah Taala. Nyoe ka lôn ikat jih. Nyan ban bék lôn peubuet nyang salah-salah. Maka pakiban lôn jaweueb peue nyang gata tanyong, peue nyang gata kheun keu lôn untuk meusabe pu, untuk musyakalah. Nyan makna na tom meurumpok barokon na. Fa idzan qad zahara. Ketika itu sungguh nyatalah bahwa sungguh bagi tiap-tiap ibadat itu na zahir dan batin, na kulét, na asoe. Nyoe keubeutulan geutanyoe teungoh tabeuet bab puasa. Karena jelas na zahir, na batin. Lahir nyan kulét, batin nyan asoe. Rupanya kon hanya untuk puasa mantong. Seluruh ibadat na pandangan sudut fikih, na pandangan sudut tasawuf. Fikih geukheun zahir, tasawuf geukheun batin, atau fikih geukheun kulét, tasawuf geukheun asoe. Dan bagi kulitnya ibadat itu ada beberapa derajat. Fikih mantong kan satu derajat, na tingkatan. Dan bagi satu derajat, tiap-tiap satu derajat ada beberapa lapis tingkatan lom. Fa ilaikal khirah al-an, maka terserah kamu pilihan mana sekarang, pada bahwa engkau padai dengan kulit ganti daripada isi, atau engkau siap sedia menghimpunkan kepada jamaah arbabul qulub, yaitu menghimpunkan di antara kulit dan isi. Wallahu a'lam.